Dzisiaj witam w Wielkopolsce. Kolejny długodystansowy szlak przede mną. To będzie szlak Sieraków-Słupanowo. Długość 102-103 km. Dla mnie 105, bo jeszcze będę musiała dojść do stacji kolejowej. Mam całe 2 dni, 2 godziny dzisiaj i 6 powiedzmy godzin ostatniego dnia, więc będę musiała się streszczać. Przede mną wędrówka przez Puszczę Notecką, trochę wzdłuż Warty, bo szlak będzie przekraczał Wartę i wokół niej krążył. No i po jeziorze wielkopolskie, takie fajne różne małe jeziora widziałam już z autobusu i właśnie dzisiaj na pierwszy nocleg wybrałam miejsce nad jeziorem. Lecę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy. Dziękuję, nie wiedziałam, że miałam widownię. Rozbiłam się, ale nie było łatwo znaleźć biwak i nie było też łatwo pokonać ten odcinek pierwszy. Niestety te wszystkie wichury, które były w styczniu, sprawiły, że jest masa wiatrołomów i te wszystkie dróżki tutaj w lesie w ogóle nie są oczyszczone, więc musiałam pełzać po jakichś wykrotach i po tych zwalonych pniach i szło bardzo wolno. No i las też jest taki raczej oczyszczony z drzew, jeszcze jest bardzo dużo jeżyn, więc tym bardziej było trudno coś znaleźć. No ale mam takie płaskie miejsce, tam niestety gdzieś dość niedaleko świeci latarnia, ale chyba nie ma tam jeszcze domów, więc jakoś przeżyję. Ale ciężki odcinek, no i jeszcze na dodatek zgubiłam rękawiczkę, bo miałam rękawiczki schowane w kieszeni tutaj telefonowej na szelce i widocznie jedna jeżyna mi tą jedną rękawiczkę wyszarpała, więc teraz mam tylko jedną. Jutro oczywiście będzie przymrozek rano, ale jeszcze mam drugie z Windstoppera rękawiczki, więc dam sobie radę. Spróbuję się rano wrócić i poszukać tej rękawiczki, bo myślę, że to było na ostatnich 300 metrach. Tylko że muszę się bardzo śpieszyć jutro, bo muszę zdążyć na prom przez Wartę, który ma przerwę między 12:30 a 15:30, a mam tam ponad 21 km. Także jak mi się uda, to wyjdę o 6. Jak znam życie, się nie uda i będę biec później. Oby nie było takich wykrotów jak dzisiaj. A jestem zmęczona, dziś spałam tylko 4 godziny, więc po prostu kolacja i kładę się spać.
Słońce wschodzi, jestem już w drodze. Wstałam 5:05, wyszłam 6:20. Widzicie, jak wygląda ten las wokół mnie. Wszystko przewrócone, już uporządkowane w tym miejscu. Drewno zebrane, to co się dało. No a te wszystkie gałęzie właśnie leżą. Znalezienie biwaku w takich okolicznościach było trudne. Nad jeziorkiem, które jest tam, było strasznie zimno i takie miejsce, no wiadomo, wilgotne, więc tam nie chciałam. A rękawiczkę znalazłam, jak widzieliście, wisiała na ostrężynie, zaledwie 20 metrów od mojego namiotu, więc nie musiałam się wcale wracać. Cieszę się, bo ten czas dzisiaj jest cenny. O, jest szron, troszeczkę szronu. Miałam troszeczkę lodu w butelce z wodą, ale nie bardzo dużo. I jeszcze wracając do rękawiczek, no bardzo się cieszę, że się znalazła ta jedna, bo to jest moja weteranka ze Szwecji. Przeszłam w niej całą Szwecję, jeszcze masę innych rzeczy, szlaków, więc fajnie, że jest. Kwark by mnie pewnie zaopatrzył w kolejny egzemplarz, ale tego byłoby mi szkoda. Jest naprawdę bardzo fajny model. Kwark nazywa je jakoś chyba cyfrowo, ale to jest taka najlżejsza. O, jakie fajne stado gęsi. Najlżejsza wersja. Najlżejsze i najcieplejsze w stosunku do wagi rękawiczki, jakie można znaleźć, więc bardzo je lubię. Ale cudowne. No tak, były między drzewami. Brzuchy mają jasne skrzydła ciemne i te jasne brzuchy oświetla wschodzące słońce, więc wyglądają jak jakieś rajskie ptaki z czerwonymi brzuchami. Tak, a teraz jestem na skrzyżowaniu i muszę się rozejrzeć za znakami, których nie ma. Prawdopodobnie skręcam tam. Szlak od jakichś 500 metrów wygląda właśnie tak. Nie ma żadnej ścieżki. Od czasu do czasu są znaki w lesie. To jestem ja i mój cień. No i trudno się potem oczywiście idzie. Na szczęście coś widać. Gdzieś tam po prawej jest bagno. No i gdzieś powinnam wejść nad jezioro za jakiś czas. Udało mi się dotrzeć do Prusimia. Tutaj jest fajna przystań z wiatą. Jest też kran, ale niestety nie ma w nim wody, bo jest połowa marca i jest zakręcone. Ale myślę, że w sezonie to jest fajne miejsce, żeby wziąć wodę i odpocząć. A po przeciwnej stronie drogi jest stary cmentarz ewangelicki. Widać resztki bramy.
Dolina Warty za mną i jest też prom, widzę go, więc idę, nie ma żadnych samochodów, ale skoro jest prom i kogoś widzę stojącego na drodze, to jest nadzieja, że przedostanę się na drugą stronę. I jeszcze nawet mam pół godziny zapasu, więc czasowo wyszło ok. Tak pędziłam, że zdążę, ale fajne starorzecza, łabędzie, ślicznie. No i pogoda dzisiaj dopisuje. Słonecznie, ciepło, po porannym przymrozku już jest znowu 10, 11, może nawet 12 stopni. Płyniemy. Jestem jedynym pasażerem. Nurt dość wartki. Do drugiego brzegu niedaleko. Udało mi się pozyskać wodę. Tu jest taka bardzo fajna agroturystyka. Tam całe takie nowe budynki właśnie. O, jaki straszny kot. Jest otwarte, bo panie mają tutaj Ukrainki, uchodźczynie, więc mogłam tutaj poprosić o wodę i dali mi też wrzątek do termosu, więc jeszcze lepiej, miło widzieć, że ludzie tak chętnie pomagają i nie tylko w mieście, tylko właśnie na wsi też, także super, super. Miejmy nadzieję, że to się wszystko szybko skończy. Interesujące ruiny to pozostałości kopalni węgla brunatnego, która tu powstała w latach 20. Jeszcze była druga w tym powiecie, właśnie pod Sierakowem, z którego wczoraj zaczęłam. Ta kopalnia nie okazała się niezbyt opłacalna, bo węgiel miał niską kaloryczność i na dodatek tu są wody gruntowe, płytko. Przez jakiś czas robiono brykiety, no a potem dano sobie spokój i właśnie tylko takie ruiny teraz można oglądać, a po drugiej stronie jest jezioro Barlin. Jedno z największych jezior w Puszczy Noteckiej, bo jestem już po przekroczeniu Warty właśnie w Puszczy Noteckiej. Mają tu być wydmy, ogólnie jest piaszczysto i wydmowo i właśnie jeziora rynnowe. Nie brakuje też kolejnych wiatrołomów, właśnie omijam jeden. Wszędzie po prostu jest bardzo dużo zwalonych drzew. Ale to jeziorko wygląda miło. Szkoda, że nie jest pora na biwak. To już któreś z kolei dzisiaj miejsce postoju, które ma WC, ma kosze na śmieci, pozostałe jeszcze miały ławeczki, to nie ma, ale w każdym razie przypominają bardzo te, w których biwakowałam w Estonii. Nie ma tu zakazu biwakowania, nie ma też nic o tym, że to jest biwak, ale pozostałe miejsca były przy ruchliwej drodze, a tutaj jest tylko taka mało uczęszczana, więc myślę, że można byłoby tu spokojnie zabiwakować. A tu chyba był jakiś bushcrafter. No ale z żywego drzewa korę zdzierać bardzo nieładnie. Wyobraźcie sobie, że to jest legalny biwak leśny. Są wiaty, kosze na śmieci, stoły piknikowe, jezioro po drugiej stronie i każdy może się tu rozbić.
Jestem w Bukowcu i jest tutaj pierwszy na szlaku szlakowskaz, cały zestaw szlakowskazów, który informuje mnie, że przeszłam już dzisiaj 40 km, także pewnie już wystarczy. Jeszcze podejdę kilometr i będę szukać biwaku. Za 2 km jest leśniczówka, ale nie chciałabym biwakować pod nosem leśniczego. Tu jest taki ekstra fajny przystanek też, w którym można byłoby się od biedy przespać, tyle że dokładnie po drugiej stronie jest taka wypasiona agroturystyka, więc nie wiem, jak by na to patrzyli. Co do szlakowskazów, to są naprawdę ładne, takie odblaskowe wręcz, wykonane przez firmę ze Szczecina zajmującą się znakowaniem szlaków, dofinansowane z Ministerstwa Rozwoju, które w sumie nie wiem, czy jeszcze istnieje. Informuję też, że 62 km pozostały do Słopanowa i jest to też skrzyżowanie ze szlakiem niebieskim zachodniej Wielkopolski, który jeszcze przede mną, a to też będzie super szlak. Dziś już też po drodze się skrzyżowałam ze szlakiem nadnoteckim, też w planie jeszcze nie zrealizowany. No więc fajnie, o, ktoś jedzie, wyjeżdża z lasu, także ja do lasu. Ups, to się czasami zdarza. Nie ma jak
kawa w lesie o poranku. A poranek już teraz jest naprawdę wcześnie. Jak byłam ostatnio pod sam koniec lutego na Jurzewie Luńskiej, to jeszcze o 5:30, 6:00 i po 6:00 było ciągle ciemno, a dzisiaj 5:30 już zaczęło świtać. No ale deszczowy to był świt. Dalej trochę pada. Ma przestać. Nie mam spodni przeciwdeszczowych, tylko spódniczkę, bo prognoza mówiła, że to będzie tylko 0,4 mm, więc to nie jest nic takiego strasznego. Nie chciało mi się nosić tych spodni. No i mam nadzieję, że przestanie. Więc tak sobie siedzę i piję tę kawę. Jest Nescafe Americano. Wydaje mi się, że jedyna naprawdę dobra, rozpuszczalna kawa, jaką można u nas kupić. Bo te takie granulowane są okropne jak dla mnie. Ale lubię właśnie rozpuszczalną. Muszę się wywlec stąd, a tak się fajnie siedzi. Przed chwilą jakieś duże zwierzę kopytne się spłoszyło. Pewnie chciało sobie przejść niedaleką ścieżką. Jak w lesie jest pełno różnych ścieżek, więc zawsze ktoś chce nimi przejść. Myślę, że to mógł być nawet jeleń, bo sarna by szczekała. Wczoraj wieczorem tu kilka saren zaszczekało na mnie, więc może jeleń by było fajnie. Chciałabym zobaczyć, ale zazwyczaj jelenie widuję tylko z pociągu. Chociaż nie, parę razy. Nawet tam bardziej koło mnie na Śląsku, w lasach koło Tychów jest dużo jeleni. No, zobaczymy, co dziś zobaczymy. Perkos. Chyba dwuczuby nie widzę z takiej dużej odległości. Zrobiłam zdjęcie w większej rozdzielczości. Zobaczę w domu.
Ale super jest ten szlak. Ścieżka taka nadjeziorna. Właśnie jezioro, trzciny, las. Tyle lasu, tyle jezior. Spodziewałam się, że szlak będzie fajny, ale nie, że aż tak. Więc jestem bardzo zadowolona, mimo że dziś pogoda taka sobie, taka lekka mrzawka, pozostawiająca ślad na moich okularach. Dosyć chłodno, ale nie aż tak, żebym chodziła w bluzie, więc znowu jestem w koszulce dziś. No i oznakowanie jest idealne dzisiaj, właściwie od wczoraj, odkąd przekroczyłam granicę chyba jakiegoś powiatu. Wczoraj przed jeszcze Wartą właśnie znaki zrobiły się tak idealne, że chyba znakowanie było w tym roku, to znaczy pewnie w zeszłym, bo zimą pewnie nie znakowali, pewnie jesienią 2021. Wczoraj serduszko, dzisiaj buzia, więc znakarz musiał być w dobrym humorze. Fajnie. O, teraz szlak już skręca nad jezioro, więc ostatni rzut oka, właśnie jakieś znowu ptaki wodne się spłoszyły. Bardzo wypasiona ambona. Właśnie zjadłam w środku wafelka i napiłam się herbaty. Dach raczej jest nieszczelny, ale jest miejsce dla 3 osób nawet. Jak nie pada. Tam jest zaraz takie pole i leśniczówka, więc nie jest tu jakoś mega kameralnie, ale uszłoby. A właśnie przemknęły jelenie, ale nie zdążyłam wyjąć aparatu. Szkoda. Jestem we Wronkach. Wychodząc z lasu natknęłam się na otwarty cmentarz. Tam było WC, ale woda była tak strasznie śmierdząca, że stwierdziłam, że idę dalej i poszłam na Orlen, więc sponsorem dzisiejszego odcinka, a raczej dzisiejszej wody jest właśnie stacja benzynowa Orlen we Wronkach. Zatankowałam wodę, a było tam tak cieplutko i milutko, że zjadłam tam też lunch w kiblu. No i jeszcze skorzystałam z Wi-Fi, bo mają tu Wi-Fi, więc wszystko, czego hiker potrzebuje. W Stanach też tak zawsze było, że wszystko, czego hiker potrzebował, było właśnie na stacji benzynowej. Więc jestem już po przerwie i przez Wronki i dalej Obrzycko, ale to dopiero za kolejnym fragmentem lasu. To chyba więzienie, ale bardzo ładne pod względem architektury w każdym razie. Miał być las, a jest asfalt. Okazało się, że ta dawna dróżka, ścieżka rowerowa i tak dalej, no teraz staje się główną drogą, jest rondo nowe, jeszcze nikt nie jeździ, ale niedługo pewnie będzie. Tu już też są jakieś znaki, że pas drogowy, więc prawdopodobnie cały ten szlak wyasfaltują, więc macie jeszcze okazję zobaczyć go bez samochodów, ale pewnie niedługo. No cóż, szkoda gadać. A wracając do więzienia, to tak mi się coś kojarzy, że to więzienie we Wronkach to jest jakieś słynne więzienie, chyba jakieś o zaostrzonym rygorze, czy coś takiego. Nie wiem. Jak wiecie, napiszcie, zresztą sprawdzę sobie na Wikipedii, jak wrócę. Z więziennictwem jak na razie nie miałam zbyt wiele do czynienia w życiu, dlatego nie bardzo się orientuję. No chyba, że
zaczną więzieniem karać nielegalne biwakowanie, to wtedy pewnie zasądzą mi jakieś poszustne dożywocie albo coś takiego. No ale na razie mi to nie grozi, więc zmierzam ku kolejnemu biwakowi dzisiaj, ale jeszcze najpierw o Brzycku. Tak wygląda retencja wody w Polsce. Zamiast nawadniać, osuszamy las. I szlak też niestety popsuł się od rana. Cały czas są takie młodniki, poręby, wszystko wywalone. Nudno trochę. Szkoda, że ta część szlaku nie jest tak ładna jak ta pierwsza. Kolacja już zjedzona, zupka grzybowa, pieczarkowa z jajami na twardo, makaronem, z blanszowaną cebulką, masełkiem. Super. Noc nadchodzi zimna, wokół pełno jakichś zwierząt różnych. Sarny szczekały, coś... O. Właśnie. I tupią tu wszędzie naokoło. To jest taki fajny, widny, liściasty las nad Doliną Warty. Warta jest tam bardzo blisko, 200-300 metrów, tylko że niżej. Nie było zbyt wielkiego wyboru, bo są same poręby, także to było jedyne miejsce, gdzie właściwie mogłam się tutaj rozbić. No i jest zimno, znowu się nadciąga taka bezchmurna noc, ale zobaczymy, co tam w prognozie, bo prognoza się zmieniła. No, już trudno. Księżyc świeci i jest zimno, co poznałam po kartuszu, który musiałam grzać, bo nie chciał odpalić. To jest ten nieszczęsny Coleman, taki popularny, ale nie nadający się na zimne temperatury, bo choć piszą, że jest na opakowaniu, że to jest mieszanka propan-butan, to ja tam żadnego propanu nie stwierdziłam, bo od pierwszego noclegu cały czas jest tak, że muszę go podgrzać w śpiworze albo w kieszeni, żeby zechciał odpalić. Potem dopiero mogę go obrócić i wtedy już pali bez problemu, ale żeby odpalił, musi być jakiś propan. No właśnie nie ma. Nigdy nie lubiłam tych kartuszy, nie kupiłam go, tylko go dostałam od kogoś, kto wylatywał z Polski samolotem i nie mógł go zabrać ze sobą, także dostałam go w spadku. A grzeję go teraz jeszcze ponownie, ponieważ oczywiście czas na kisiel wieczorny. Dziś ostatnia noc na szlaku, więc i ostatni kisiel. Mam jeszcze 14 km do końca szlaku w Słopanowie, a potem jeszcze okazuje się, że 6, a nie 2
na stację kolejową, więc w sumie mam 20, może 20,5 albo i 21 kilometrów. Także muszę jutro znowu wcześnie bardzo wstać, żeby to wszystko zdążyć. I to jeszcze najlepiej, żeby mieć jakiś zapas. 12:55 będzie pociąg, więc tak, myślę, że znowu będę wstawać po 5. Mam nadzieję, że się obudzę. I tak będę spać w zatyczkach, bo nie chcę, żeby mnie psy w nocy budziły, bo oczywiście tam 500 metrów w tą stronę pies, 500 metrów w tamtą stronę pies, po drugiej stronie rzeki psy. No niestety w takich terenach z wsiami, z domami, no to nigdy cicho nie jest. A jak nie pies, to sarna. Cały czas coś szczeka. A chyba już teraz jak zaczęłam gadać, to wszystko wie, że tu jestem, już się spłoszyło i poszło sobie w inną stronę lasu. To chyba tyle na dziś. Wyciągam ten kartusz, gotuję kisiel, idę spać. Mój zegar biologiczny obudził mnie 5:04, więc idealnie. Teraz mogę sobie w spokoju zjeść ostatnie śniadanie w lesie. Kanapka z serem topionym w lesie w marcu wydaje się niebiańską potrawą, szczególnie z całym garnkiem kawy. Teraz, jak już się zrobiło jasno, widać, jaki ten las jest piękny. On jest położony na terasie nadzalewowej nad Wartą. Warta jednak nie jest 300 metrów stąd, tylko jakieś 150. Widzę, gdzie się kończą drzewa i potem jest jasno, to znaczy, że tam jest rzeka właśnie. I chyba są aż 3 terasy. Nie wiem, zawsze mi się wydawało, że są tylko 2, zalewowa i nadzalewowa. No to tamta to jest ta zalewowa, czyli ta, która odgranicza to miejsce, do którego rzeka wylewała praktycznie zawsze. Potem jest właśnie nadzalewowa. Widać to wzniesienie za moimi plecami. No i właśnie dlatego jest tu taki ładny las, że ziemia jest żyzna, nawieziona tymi namuliskami, osadami, tak jak w starożytnym Egipcie. I nie jest tu tylko jakaś uboga sosna, tylko właśnie liściaste drzewa, głównie buki. Była tabliczka, że tu jest obszar Natura 2000, ale nazwali to jakoś Dębina czy Dąbrowa. No ale ja tu żadnych dębów nie widzę. Tak. No nic, koniec pogadanki. Dopijam kawę i lecę na szlak. Tutaj mamy leśniczówkę, a tutaj taką niesamowitą wiatę. Trochę żałuję, że nie podeszłam i nie zapytałam, czy mogłabym tu spać, no ale nie wiedziałam, że jest coś takiego. No dobra, jednak są tutaj dęby.
Od Obrzycka oznakowanie nie jest już odnowione i mamy do czynienia z czymś takim. Te strzałki wskazują, że szlak był w swojej historii znakowany 2 razy. Teraz ten odnowiony odcinek to będzie 3. raz. Ta dolna strzałka ma jakieś 30-40 lat. Ta górna może mieć 60, może nawet 70 lat. Nie wiem dokładnie, w którym roku szlak został zaprojektowany, ale ma już sporo lat. Więc teraz w tamtą stronę zobaczymy, ale nie spodziewam się, żeby się oznakowanie poprawiła. Oby tylko była kropka na końcu. No niestety, sama nie wiem, z czym sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, bo po kropce nie ma nawet śladu. Jestem na przystanku w Słopanowie. Tutaj jest bardzo ruchliwie. O, to jest główna droga z Obrzycka do Szamotu. I tak stawiam, że to tutaj się dawniej kończył szlak. Przyszłam tamtą drogą i tam widziałam ostatni bardzo stary, zatarty znak. Przepraszam za te hałasy. Mam nadzieję, że coś słyszycie, więc za tym zatartym znakiem były już tylko zielone, świeżo odnowione znaki innego szlaku, które prowadzą do centrum Słopanowa. I tam też biegnie europejski szlak długodystansowy E11. Natomiast nie ma tam już dalej ani nawet najstarszego zatartego znaku czerwonego szlaku, więc zakładam, że to jest ten moment tutaj, to miejsce. 24. polski szlak długodystansowy uważam za zaliczony. Mam nadzieję, że ktoś obejrzy ten film i zdecyduje o domalowaniu reszty szlaku, a także kropki. I mam nadzieję, że jak zdecydujecie się na wędrówkę tym bardzo ładnym szlakiem, to już kropeczka będzie. No dość już o znakach i kropkach. Sam szlak naprawdę bardzo fajny, zwłaszcza jego pierwsza połowa, tamta bardziej zachodnia z jeziorami. Naprawdę wspaniała, a ta leśna tutaj, ta Puszcza Notecka to już trochę mniej, ponieważ no, nie ma w niej zbyt dużo już aktualnie drzew. Ja teraz mam 6 km do Pęckowa na pociąg. Mam nadzieję, że przesiadka w Poznaniu się uda. Tutaj był taki mały sklepik, w którym zrobiłam małe zakupy do pociągu. Adekwatne do gabarytów sklepu. Maślanka, chleb, ser i ciasteczka, więc to do wieczora wystarczy. O 9 wieczorem będę w domu. Teraz jest po 10. Żegnam się do następnego razu. Do zobaczenia. Podeszłam jeszcze do centrum Słopanowa na drugi przystanek, ale tutaj też nie ma ani śladu kropki, jest tylko zielony znak na latarni. Ale za to jest tutaj piękny drewniany kościółek, do którego z pewnością warto zajrzeć. I to już teraz naprawdę koniec. Do zobaczenia następnym razem.